gumring gumrap rai nna, law htam wa amyu tai ai, hpang jahtum shaman ya wa tai ai, ngu ai hpe, ndai mungga kaw hti yu shaloi mu lu hku re. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re ai. Ya dai ni dai hpawt kalang mi bai KBC Hprim Hpram mungga panra kaw na, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myi mang lu na ahkying aten ahkaw ahkang lu la majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya ndai hkying ten hta anhte Kasa laika daw kaba 6 kaji 7 kaw rawng ai mungga kaw mahta nna, mungga ga baw hpe gaw awng padang hkrun lam daw jahku ngu na, dai hku ga baw hpe la da hku re, ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti na re, Karai Kasang a mungga mung galu kaba wa ai rai nna, Yerusalem mare hta sape ni nachying law htam wa ai hte, hkinjawng ni ga daga mung, dai makam masham lam madat mara nga ma ai. Ya ndai mungga ga baw kata, anhte Chyum laika kaw na mahta nna, anhte daw 1 kaw na daw 8 du hkra hpe, anhte tsun jawm n-gun la saga ai. Ya shaloi gaw, awng padang hkrun lam daw 1 hpang 1 hpe anhte jawm myit ai shaloi, gara hku galaw ra, gara hku sa ra ta ngu ai jawm myit ai shaloi gaw, daw 1 daw hta anhte tsun ai, awng padang hkrun lam a matu, hpa majaw anhte lawan wan n mai byin hkraw ta ngu ai jawm tsun sai. Daw 2 hta myihtoi ni a ga grai ahkyak ai lam tsun sai. Daw 3 hta mungga hta ru jung let, awng padang hkrun lam de hkawm ra lam hpe anhte jawm n-gun la sai re. Daw 4 hta myit hkrum lam hte sha n rai jang, awng padang hkrun lam hpe lu na matu n mai byin ai. Daw 5 kaw makam masham lam hpe manu shadan let, awng padang hkrun lam hkawm ra lam hpe anhte tsun ai. Daw 6 hta Karai Kasang hte rau sha n rai jang, gaja nan anhte Karai Kasang hte rau amu n galaw jang, awng padang hkrun lam gaw lu tsap na matu n mai byin ai. Dai hte maren, daw 7 hta tengman ai shanglawt lam hku nna anhte hkawm ra ai, ngu ai hpe myit mang ai zawn, daw 8 daw hta shaga la nna lata la hkrum ai ni chyu sha galaw ra amu ndai hkrun lam hta hkawm lu ai, ngu ai hpe anhte jawm myit mang ai re. Rai yang, dai ni ndai daw jahku ngu na hta anhte ginchyum nna myit wa shaloi, awng padang hkrun lam hta hkawm ai lam shagu gaw, galu kaba wa ai amyu ngu na shatai la ai, hta sha n-ga, law htam wa ai ni, Karai Kasang tsawra dik ai lam hpe yin la hkam la lu ai ni ngu na masat hkrum ai kaw du ai ngu hpe jawm myit n-gun la lu na matu re. Rai gaw, ndai zawn re mabyin hkrun lam hta e mi anhte hti ai Chyum laika, Kasa laika gaw yu re shaloi, kasa ni marai 12 gaw hpung masha ni hpe jahpawng tawn da nna, shanhte a rawt jat galu kaba wa ai lam hpe jawm jahkum tsup la na matu amu bungli hpe galaw nga ai, ngu hpe mu lu. Rai gaw, ndan re galaw shaloi Karai Kasang a mungga hta hpa baw galaw ra ta, galu kaba wa ra ai. Karai Kasang a mungga hta nawku hpung ngu ai Yerusalem mare hte sape ni law htam wa ra, dai kaw she hkinjawng ngu ni mung nga ai. Dai hkinjawng ni gaw grai dam lada wa, ga daga ngu gaw manu mana law htam ai hpe tsun mayu re lam hpe ndai kaw mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw makam masham lam hta madat mara rai nna, galu kaba wa ma ai, ngu ai sakse rai nga, ndai Kasa laika daw kaba 6 kaw rawng. Rai gaw, bai nat ndai zawn re awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, htaw anhte a makam masham a kaji kawa ni a lam hpe mung, anhte gaw galoi n mai malap ai hku rai. Anhte a makam masham a kaji kawa ni law law re gaw, ndai grau na gaw, ndai Chyum laika gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1, 3 lapran gaw, yu re shaloi gaw, Abraham a lam anhte mu lu rai. Ya Abraham ngu ai ndai wa lam hpe anhte yawng chye, Ura mare kaw nna, Hkanan hkrun lam de hkawm mat wa, htaw alang lang Karai Kasang kaw na mungga ga shaka la let, grai yak hkak dik ai hku nna hkawm lai wa, Hkanan hkrun lam re ai, ngu ai hpe, ndai gaw anhte mu lu na re. Ndai gaw tsun mayu gaw, hpa baw hpe ngai tsun mayu a ta ngu, Karai Kasang a ahkang jaw ai, matsun ai hkrun lam hkawm jang gaw, yak ai lam nga na, jam jau ai lam nga na, myit mada sha, masha ni a mawra nyet kata kaw shang ai, alang lang nga ai, rai timung, teng sha Karai Kasang shi jaw ya hkrun lam gaw hpa baw byin wa ta? Amyu kaba shatai na, ngu ai, mungga dik wa ai. Shaman chyeju daju tai wa na ahkaw ahkang lu ai. Amying shagrau ai, arawng sadang galu kaba wa ai ngu na shatsaw hkrum ai. Kumring kumrat rai nna, law htam wa amyu tai ai, hpang jahtum shaman ya wa tai ai, ngu ai hpe, ndai mungga kaw hti yu shaloi mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte ndai awng padang hkrun lam hta hkawm ai shaloi gaw, ya ndai anhte kaji kawa ni lai wa zawn, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni a kaji kawa ni mung, dai ni na ndai zawn re madang de du wa lu na matu, shanhte a pu ai lam, ba ai lam, yak ai lam, grai law hkra nga lai wa sai. Rai timung, shanhte Karai Kasang a mungga hpe madat nna, Karai Kasang jaw da ai ga shaka, ndai hpe ngam ngam rai yin la hkam la nna, galu kaba wa hkawm wa shaloi, shanhte a pandung ni, shanhte da da ai hkrun lam ni, dai ni anhte ndai madang kaw nga nga ai re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, matut nna awng padang hkrun lam hpe hkawm sa na anhte gaw, Ehpesu masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4 kaji 15, anhte KBC a ga baw kaba rai nga, Hkristu hta ngu ai ga si, Hkristu hta makam hpe npawt tawn nna, tsawra ai myit hte tengman ai ga ngu ai mungga hpe tsun nna, matut anhte hkawm ai rai jang, teng teng anhte galu kaba wa na, law htam wa na, makam masham lam hta madat mara let, ga daga hta e law htam wa na, ngu na, n-gun jaw dan da hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte a awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, kaji kawa ni a makam hpe yu, kaji kawa ni jaw da ai ga shaka hpe yin la rai nna, gaja wa anhte law htam wa saga, ngu na, ga saw n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.